Iqale apho ebeyeke khona izolo ekunikeni ubungqina kwikomishoni kaJaji Zondo nephanda ngezityholo zokubanjwa kaRhulumente ngobhongwana umongameli weANC umnumzana Cyril Ramaphosa. Umongameli Ramaphosa wangena njengosekela mongameli weANC emva kwenkomfa yonyulo yeliqela yaseMangaung ngo-2012. iANC kutyholo ngelithi yaba ngumqobo ePalamente 2016 ingafuni ukuba kuqhutywe uphando ngakusapho lakwa Gupta nangona yayiphakamisa oko iDA. What the African National Congress proposed was the following: to be replaced with the following. 2. Refers all such allegations of state capture to the SA Police Service or Chapter 9 institutions for investigation, including the Public Protector. UJaji Zondo ubuzile kulo kaRamaphosa ukuba kwakutheni le nto iANC ize irhuqe iinyawo kangaka ekubeni iqalise inkqubo yophando ngakwiztyholo zokubanjwa kaRhulumente ngobhongwana lusapho lakwa-Gupta. Seems to me to be a delay that is difficult to accept, you know. And I would also factor the same in regard to the ANC to say, with what Mr. Philip Mbalula had said at the NEC meeting in 2011, with what was in the media after that, certainly the ANC ought to have done something much earlier than it did. Yes, you are absolutely right. Umongameli Ramaphosa uvumile ukuba iqela lakhe kwakunye neekomiti zeliqela ePalamente zarhuqa iinyawo ekuphandeni izityholo zokubanjwa kaRhulumente ngobhongwana lusapho lakwa-Gupta, kodwa uphikile ukuba oko kwenziwa ngabom. The delay did not serve our country well, Yes. but we're here to take corrective measures and say we've got a country that belongs to all of us. Let us work together to build this country going forward. Umongameli Ramaphosa uvumile ukuba ukubanjwa kaRhulumente ngobhongwana kweli kube nechaphaza kwinkqubo yokwanjiswa kweenkonzo yaye kudale neyantlukwano ngaphakathi kwiqela leANC. State capture is something that militates against the interests of our people at a social and economic level, and it also weakens our own organization as it gives rise to all manner of challenges like factionalism and divisions. Ukanti le komishoni ibisaqhuba. We are now here